Hai teman-temanku, sebelum nonton jangan lupa di subscribe, like, dan komen. Dan jangan lupa pencet tombol loncengnya biar teman-teman tahu ada video terbaru dari Ona Putri Bulan. Terima kasih. Makan lagi. Mantul. Halo, ketemu lagi bersama saya, Ona Putri Bulan. Hari ini tuh saya makan lagi teman-teman, dengan menu yang seperti ini. Ada sayur tadi saya pakai bunga kol, saya buat kecap cair, cuma nggak kecap cair ya. Jadi ada kerupuk, ada perkedel jagung, ada terong, ada sambal terasi. Nggak lupa ya, ada nasi, ada ikan goreng. Saya tanya cuma sepanggal. Tapi sebelum teman-teman makan, jangan lupa berdoa ya. Bagi teman-teman yang di rumah, sebelum itu saya berdoa dulu ya. Oke, teman-teman sudah selesai berdoa dan nggak usah lama-lama lagi, langsung kita makan aja. Mari makan. Mantul. Kita geser dulu rambutnya. Rambutnya mau aja ke depan ya kan. Hari ini jatuh libur saya teman-teman, jadi gak pakai paket dinas. Minum teman.
betul. Coba sih teman-teman. Ini kayak bulu, hidung kayak tersumbat. Ini. Teman-teman, apapun yang kita makan, jadi kita bersyukur. Apapun itu. Nikmatnya luar biasa nih. Ini kamu tidak sama kan? Wow.
Dekat. Mantul banget teman-teman, sampai habis. Puji Tuhan, terima kasih sudah menikmati lihat hari ini. Oke teman-teman, terima kasih udah nonton video saya sampai tuntas. Dan next time kita ketemu lagi di video selanjutnya teman-teman. Bye bye.